No, Eu en serio, non cuarto. Estou pensando no cuarto aínda. Chao. Teño que ir a clase, pienso ver os pisos dormir. E eu deixo a cada día máis ninguén. Xa se vemos o Paco dormir en serio. Estanche grabando en vídeo. Eh? Estanche grabando, joder. Quen? Que pasa? Se vai para Alfredo, eh. Que pasa, meu? No, a ver, eu voulle dicir a verdade. Eu vou dicir a verdade, Alfredo. Eu salo hoxe porque sei que viernes teño que ir entrenar e xa, domingo teño que xogar. Canta algo aí. Eu domingo vouno dar todo, tío. E ojalá fora un puto maestro delantero para poder marcar catro goles cada partido, tío. E ter o carnot de primeiro e poder ascender, tío. Ojalá, tío. Ojalá. Ojalá. Ojalá poder ascender o carnot eu xogar, tío. Aquí temos un maestro dianteiro, pero non quero xogar. Yo, de mí non jodes. Canta algo aí. Tu nombre. Unha borracheira. Perdón. Iván. Non sei. Calamos todos, co puto vídeo. Estamos todos acojonados. Hostia, Non mira, creo Vou que dar se todo polo O carnot, está enfermo. tío. Non Eu teño o corazón tonterías nin nada. Teño o corazón dividido entre o Carnota e Muros, pero vouno dar todo polo Carnota, prometo. Eso é, ben, eso é. Claro, explícanos aí lo que pasa en la tarima. Ojalá pudera marcar catro goles por partido, tío. De verdad que me encantaría marcar catro goles. Teoría. Sí. ¿Cómo es? ¿Cómo es? Dilo Dios, o dinos. Porque nos graba un vídeo de antes non fa nada. Que nos arreglamos. Non, cara dime eso, como sabe. Sí. Iván, deja el puto vídeo ya, que si no estamos todos callados. Que di, como está? Que queres, capullo? Vaya hostión se acaba de meter. Eso é. Mera, tío, pois me falta flash ahora. Estou aquí, estou aquí. Estaba aquí, eh. Estaba aquí, eh. No, me cago en Dios, son paja eso, tío. Venezuela va a levar.